Ada mesti lebih kéto tuh kalau kenal. Terus gregetan ngalih jek no. Eh, buang-buangan no. Ini buang-buangan. Ini tukang kenal. Eh, pas liurang anu pil katakan aja. Eh, Li. Iya. Baru bunggek terus mulai munyin gamelan. Iya, buang-buangan ini. Eh, jijik nawa. Jijik. Masa bunggek ke kopek di pedi. Saya masuk munyin kendang, ya munyin kendang, Pak De, Pak De. Oh, oh. Pak De, Pak De, Pak De. Oh, gitu. Eli. Men munyin gong kan. Munyin gong. Munyin gangsul. Munyin gangsul. Oh. Belum munyin. Iya. Jang jaler, jang jaler, jang jaler. Bisa tukang réong nih. Iya, tukang réong. Melalung, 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 melalung. Delong, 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 delong. Oh, gitu. Melalung. Ini sing wari ya, tengah anu. Ada itu sing wari. Oh, oh. Kenapa karena ada sing wari? Anu. Anak onyo nyamo. Orain mai. Nyén udah orain mai. Ngaturang ayah. Beli di Jawa. Beli di Jawa nyén. Mas. Mas nyén. Mas Kayan. Oh, Mas Kayan. Oh. Mas Kayan nyén. Mas Kayan Tonggo. Asal bo aja keluar-luar jadi. Oh, bo. Eh, kéné raga. Iya. Nelpon, munyi telepon dia. Iya, munyi telepon dia. La, la, la. Munyi telepon apa? Ini apa yang canggih? Pabrik dijo nyeting lo. Eh, asal nak muani gitu munyi. Asal nak muani. La, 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 la. Nak lu? Lilu, lilu, lilu. Mas, Mas Tonggo nih kan. Kéné raga, nelpon raga. Oh. Munyi lo, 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 ketangkap. Om Swastiastu, Mas, keketua. Aduh, Mbak Yu, gitu. Mbak Yu, oke, orang Mbak Yu. Oh, oh. Mat, kekene, maro angkat ke musuhan pantun raga. Iya, iya, iya. Gregek tunggek di setro, gitu. Ih, serem kekene. Mas, keketua. Ampun, anak. Ayang-ayang gitu, gitu. Anak nu selidan, gitu. Yen ada artin ngunggek, gitu. Kéngké artin, aduh, gunggek yuk mau mitro, gitu. Gregek tunggek di setro. Oh, oh. Itu artinya. Kebala. Kéngké. Ih, gunggek sing ngala. Hah? Kebales nawa. Kéngké. Ikan-ikan lele bubur, gitu. Eh, ubur-ubur ikan lele. Ikan-ikan lele bubur. Engsap. Ikan. Eh, kecoa no. Melilit bibirnya. Ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur ikan lele artinya? Aduh, gunggek sinyak le. Apa di sinyak? Oh, montok. Pak Kayan mau rajin. Oh, éling ring itu leluhur. Eh, sing bani jak raga. Adi kita. Bes menyala. Lengaran. Kalau hebat dong. Ada ya, Pak? Yang cara Pak Kok dong. Apa? Yang cara Pak Kayan. Oh, iya. Oh, artin filsafat itu. Apa? Karena lengar beduur. Lengar beduur? Berpikir betara. Oh. Filsafat. Filsafat. Oh, ada ciri. Ada. Yang lengar diap. Yang lengar diap revolusioner. Berpikir ke depan. Oh, berpikir lebih jauh ke depan. Yang di belakang. Yang duri lengar. Orang sejarah. Oh, berarti ke belakang. Oh, sejarah Blambangan. Oh, sejarah negara. Negara, sejarah. Yang dini bedik lengar, dini bedik lengar, dini bedik lengar. Oh, milihan nyeblak lengar. Oh, sakit kulit. Masa iya anak bajang colek-colek gitu? Ih. Eh, dia anak bajang loh. Apa nih? Enten apa? Oke.